Shadow erre dans les rues de Brooklyn, libre et discret. Personne ne sait d'où il vient, mais il est toujours là. Les passants le remarquent. Il a un regard presque humain. Chaque matin, il traverse la même ruelle en silence. Les commerçants lui laissent parfois un peu de thon ou de lait. Il grimpe sur les toits comme un roi sans royaume. Il n'a pas besoin de maître, la ville est à lui. Un jour, un musicien de rue commence à jouer en sa présence. Shadow s'assoit, écoute, puis ferme les yeux. Depuis ce jour, le musicien revient chaque matin. On dit que ses chansons sont plus douces quand Shadow est là. Un enfant pleure sur un banc. Shadow s'approche doucement. Il se frotte contre lui et l'enfant esquisse un sourire. Il n'a jamais demandé d'attention, mais il l'attire sans effort. Une vieille dame jure qu'il la suit depuis des années. Il connaît chaque raccourci, chaque recoin, chaque cachette. Une libraire lui a laissé une couverture au coin du magasin. Il y dort parfois, comme s'il veillait sur les livres. Un jour, un touriste tente de l'attraper pour une photo. Shadow disparaît comme une ombre, laissant l'homme penaud. Il réapparaît toujours là où on ne l'attend pas. Les chauffeurs de taxi ralentissent quand ils le voient traverser. Il traverse la ville comme une légende urbaine vivante. Il saute sur les murets avec une grâce presque irréelle. Les pigeons ne s'enfuient même plus quand il passe. Il n'est pas un prédateur, il est un symbole. Une nuit, il dort sur la voiture d'un policier. Le policier le reconnaît, le salue et part sans le déranger. Il a ses habitudes, ses chemins secrets, ses mystères. Il n'a jamais miaulé, ou alors personne ne l'a entendu. Certains disent qu'il comprend les humains mieux que d'autres humains. Il est toujours propre, malgré la rue, malgré la pluie. Un peintre a fait de lui le sujet d'une fresque murale. Shadow s'est assis en face et a regardé le mur longtemps. Parfois, il disparaît une semaine, puis revient, comme un rituel. Les enfants l'attendent sur les marches de l'école. Il s'assied, les observe, puis s'en va sans bruit. Il entre parfois dans le métro, jamais par hasard. Il semble toujours savoir où il va. Un écrivain dit qu'il lui a redonné l'inspiration. Un jour, un chien tente de le chasser. Il ne bouge pas. Le chien s'arrête net, comme intimidé par l'aura du chat. Shadow n'a jamais fui, jamais mordu, jamais blessé. Il est un pacifiste silencieux, un sage à moustache. Les réseaux sociaux parlent de lui, mais il s'en fiche. Il ne pose pas, ne suit personne, il marche. Une femme affirme que Shadow lui a sauvé la vie. Elle dit qu'elle voulait en finir, puis elle l'a vu. Il l'a fixée, immobile, et elle a éclaté en larmes. Depuis, elle lui laisse un bol d'eau fraîche chaque matin. Il est le confident de ceux qui n'ont plus de mots. Il ne juge pas, ne fuit pas, il est là. Un photographe a gagné un prix avec un cliché de lui. Sur la photo, on voit juste ses yeux et la ville en reflet. Les touristes commencent à demander « Where is Shadow ?» Il est devenu un secret bien gardé que tout le monde connaît. Les graffitis à son effigie fleurissent sur les murs. Il n'a jamais ronronné, ou alors dans les rêves des gens. Il est là, chaque jour, à la même heure, au même endroit. Puis ailleurs, sans logique, sans alerte. Une nuit d'été, un feu d'artifice éclate. Tout le monde sursaute. Shadow lève juste les yeux. Il regarde les couleurs, puis s'étire, imperturbable. Il n'est pas impressionné. Il est la ville. Le maire a dit en plaisantant qu'il voterait pour Shadow. Il n'a pas besoin de discours, sa démarche suffit. Un matin, une petite fille lui lit une histoire. Il ne bouge pas, écoute chaque mot, les yeux fermés.
Un homme pressé s'arrête en le voyant, ralentit, puis sourit. Il apporte du calme dans les tempêtes humaines. Une artiste le suit en silence pendant une semaine. Elle réalise une exposition entière inspirée par ses pas. Shadow n'est jamais entré dans un foyer, mais il est chez lui partout. Une serveuse laisse chaque soir une part de saumon sur le seuil. Il ne vient pas toujours, mais elle continue. On dirait qu'il sait quand quelqu'un en a besoin. Un jour, un ado en pleurs le serre dans ses bras. Shadow ne bronche pas, il reste, simplement. Il est le gardien des solitudes anonymes. Une équipe de tournage veut le filmer, mais il les ignore. Ils attendent 3 jours sans succès. Quand ils partent, Shadow passe lentement devant leur van. Un clin d'œil urbain, comme pour dire « Je décide ». Il vit sans laisse, sans loi, mais avec un code. Il ne vole pas, il prend ce qu'on lui donne. Son ombre sur les murs du Bronx est reconnaissable entre mille. Il a des ennemis, le vent, les klaxons et parfois l'oubli. Mais il revient toujours, comme une promesse. Une bibliothécaire écrit un livre pour enfants à son sujet. Les enfants la supplient de le lire encore. Il devient une légende qu'on raconte aux petits de New York. Et pourtant, il est bien réel. Shadow ne sauve personne. Il n'éteint pas les incendies. Il ne monte pas sur les toits pour sauver des chatons. Il se contente d'exister avec majesté. Et c'est assez. Assez pour changer des vies, un regard, une humeur. Assez pour donner à une ville bruyante un instant de paix. Il ne possède rien, mais il habite chaque rue, chaque cœur. Il est la preuve que parfois, le simple fait d'être là suffit. Et tant que New York respirera, Shadow sera là, invisible et indispensable. Shadow n'a pas besoin de sauver le monde pour être un héros. Il suffit parfois d'exister avec grâce pour marquer une ville à jamais. Merci d'avoir regardé cette histoire jusqu'au bout. Si vous aimez les récits d'animaux extraordinaires, abonnez-vous, likez et partagez. À très vite pour une nouvelle aventure.